Uni gimin ia chi gaktapomangba, mi ku·chi gaktapoba aro bijak song·ani chi gaktapomangba ia walki sijawa. Nibo, anga da·o chi jipjipe na·songna mesokatna am·enga. Ia balwa skpogipako watatna nanga. Ia. Full speed, full speed, full speed. Indake ching·baia. Mirang song·gitikna nangomangba, ia hawako on ka·atbo, unode automatically. Full speed, full speed. Wa·alrang an·tang an·tangan chadu ba·pilaia. Ga·katomangba, mande saksa ga·kate jokjokomangba, maming ong·ja. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia gital video-ona. Ripengrang, ia video anga na·simangna rokomsa namen ga·subegipa stove-ko mesokatna am·enga. Da·ororoni chasongo an·ching gas stove jakkala, induction jakkala, aro heater jakkala, una agreba dingtang dingtang rice cooker aro gipin song·a ritani bosturangko jakkalamo. Indiba iarangara namen tangka bon·atbea an·chingko. Gas jakkaloba jaanti uarangko chipna nanga, aro da·ode gas cylinder rongsakon 1200, 1300, aro basakobade an·ching tangka dongchangja, aro basakobade tangka donge chipna re·angomangba riting dakan ro·a, aro basakobade stock-an dongja. Dakarangchiba neng·nikaniko man·a. Aro minggipinara induction, heater, aro rice cooker-rangko jakkalemna an·chingna altugenchimoba, minggipin dake an·chingna electricity bill-de namen bang·skara. Una agreba, ia da·o angni mesokatna am·enggipa stove-de namen safe ong·a, 100%. Maming jajrengna nangani, kenna nangani dongja. Electricity jakkalgenchimode electricity shock ong·na, ba ia gas-rangko jakkalgenchimode uarang bretna kenchakanirang donga. Indiba ia stove-ode name manchan jajrengna nangani, kenna nangani dongja, aro korosba namen komia. An·ching skangonin am·bolchi so·e jakkalamo. Uandaken ia stove-ba am·bolchin jakkala. Indiba ian am·bol ja·sa, ja·gni. Iachin an·ching mi bijakrangko chu·onga gitan namen song·e cha·e maibana jakkalna gita man·gen. Aro ia stove-ko da·o na·simangna chu·gimik mai dake jakkalna nanga, aro banoniko brena man·gen, aro iani benefit-rangara mai mai, iarangko chu·gimik an·ching nianggen, aro ia stove-ko jakkalgipa mandeon an·ching sulsul iarangni bidingo sing·e ra·aniko dakgen. Hai da·o an·ching ia stove-rangko niangna. Ian rokomsa stove ong·a. Aro iano kerosene nangja, gas nangja, mamung nangja, ian an·chingni skangoni am·bolchi jakkalbaenggipa gitan am·bolchinino so·e jakkalna gita man·gen. Demna da·o an·ching ia an·chingni mamasong bia Gokoloni ong·a. Bini bimingkon Mintu Marak minga. Biade ia stove-ko aditan jakkalaha inemna agana. Uni gimin an·ching bia jakkalahani gimin bini experience-ko mai mai dake bia dingtanganirangko ba iani namgnirangko bia man·achim, uarangko an·ching skang bino sing·e ra·angskana. Mama, ia stove-kora na·a badita jarang ong·engaha jakkala? Anga ia stove-ko jakkalade jagittam jabri ong·engaha. Iako jakkalanio na·a maiba neng·nikanirangko da·o chagrongama chagrongkuja? Anga iako jakkalaniode mamung neng·nikaniko chagrongja. Chagrongja. Bilongen nama, maina anggitake kangalgipa mandenade bilongen save ong·mancha, tangkaba, paisaba, na gita bang·e koros ka·na nangja. Aro bilongen jakkalanio jakkaltoa, mamung mandenaba kenani dongja. Da·o ia stove-ko jakkalna skang, na·a nang·ni noko mai stove-rangko jakkalachim, gas ba electricity-ni gita induction, heater dakgiparangko jakkalachimma? Anga ia gimikkon jakkalachim. Demna uarangko jakkaleming, da·o iarangko jakkaleming, mai dake nikanara? Bilongen namanchagipa aro namanchajok iade kangalrangna Isolni pattigipa ine angade bebera·a. Namanchani gimin gas cylinder, induction ia gimikko jakkale dakpile koros ong·a. Bilongen iade koros dongjaha. Koros dongjaha. Bilongen namjok. Ia bilongen angnade, an·tangnade namen dakchakmanchagipa bostu ong·a. Da·ode, ia stove-ko so·on, wa·alkode an·ching salgimikba so·na man·aia. Man·aia. Ianora, salgimik, joljol neng·takgijaba jakkalna man·aigenma? Man·en, uade nang·ni skaha. Nang·ni skaha. Ba an·ching emergency basakoba an·chingde siao, suaona gita, bia shadiona gita, salgimikba song·na chana nangaona ga·aka. Uni gimin ia salgimikba song·bo, walgimikba song·aibo, mamung jajrengna nangani dongja. Acha. Salgimik song·oba ia nostoba ong·ja. Ianora, karahi ba me·dik badita dal·arangko iano on·chake, an·chake song·na channa man·gen? Iade namen bostu namgipa ong·ani gimin bang·a dal·gipa karirangko ba me·dikdike dal·giparangko song·e channa, song·atbangba iade maming nosto ong·ja. Iara bilonge raka. Da·o mesokatna man·aigen. Ia gakatomangba, mande saksa gakate jokjokomangba, maming ong·ja. Uni gimin ino sak 40, sak 35, sak 30, 20, 25-rangde aramse song·na man·aia. Da·ode an·ching mama songo je sing·na nangarangkode sing·man·jok, knaman·jok. Indiba an·ching A·chikrangde dangtape, rim·tape, dake ka·e nigijade suk ong·telja. Uni gimin an·ching mama songkon jean jakkaleba nikjok, jagittam jabri ong·eha bini jakkala. Uni gimin bikon so·e nichina aro maidake ding·aniko bariata, komiata uarangkoba an·ching ino dake niangna. Da·o mamaan hai so·e mesokatsrangbo an·ching A·chik ripengskarangna maidake ia stove-ko so·a. De, anga so·e mesokatnok ne. Ia anggalko anga sikso man·aha. Ia anggal donga ia. Ia anggal. Ia anggal. Ia indake jabol chonchongiparangko ra·bo ba lekkarangko ra·bo. An·ching narikel bigilrangniba cholia. Gue piti cha·ani bigil sia, an·chingni gran dongiminrangba cholia. Dake su·chakatnade lekkarangkoba jakkalbo. Ba maiba chonchongipa jabrarangko ra·baenbani su·chakatbo. Uni gimin da·o iako anga su·atenga, anggalko kamatna gita. Chu·daprango, chankolrango, ambol so·o, so·a gitan so·nade nangaigen ikode mo. Oe, so·na nangaia. Ia kamchakatnade anggalko kamnade su·chakatna nangchenga. Oe. Ini kamangani ja·mano anggalkoba dake dondabatna gita man·a. Dake teng·sa teng·sa dondabatbo. Dake teng·sa teng·sa dondabatbo. Ia walki ong·katgnok. Chinggnok. Anggalko kamahaode na·a balwako watna gita man·gnok. Ia balwako watatengaha. Skanggipa step ian. Ini ja·manode walki namahaode, wal ching·ahaode, ia maiba jajokba, walkujajokba. Ian gnigipa step. Chingba roroengaha, kamba roroengaha. Namen nibo. Ian gittamgipa, ta·rakbatjok. Anggal alamala kamprakarangko, alamala a·bachenge kamgiparangko da·ode bang·e bang·e kamatengjok. Ia, nibo. Ia su·manaha, walki namaha, da·ode ia 1 speed, ia 2 speed, ia 3 speed, ian dake ta·rakbatatani, komiatani, ian dake ta·rakaniko a·bachengani sagipa, gnigipa, ia gittamgipa. Dake rakroroatna gita man·a. Da·o song·akoba anga mesokatna. Ian cha ritatenga. Da·o cha ritenga. Ka·sara ripengrang, na·simangba ringna skode man·aigen. Ia wal agre dal dogani gimin, anga ta·rakaniko komiataha ne. Ia nibo. Siang nam·a ong·ode, walrang siang nam·a ong·ode, dake ta·rakatatna nanga. Aro ta·rake minatna nanga ong·ode, dake speed-ko bariatna nanga. Aroba gittamgipana ra·dode bang·e ta·rakbatgen ia. Ia indakpile dalengaha wal. Ia, dake gantongko sikbo, dake song·bo. Walko komiaha. Ia gantongko galatode, aro walkugipa dongjawa. Nibo da·o, ian minit 2-ba nangjaha, chi gitu polpalbaengjok. Indakpile ta·raka, da·o minit 5-on cha ringna gita man·gen. Da·ode nibo ripengrang, ia an·chingde indake chankolo mi bijak song·jokode, bijak song·oba soda puatjokode, aro gitujokode chi gaktapa. Mi song·oba mi ku·chi gituenbani chi gaktapa. Uni gimin ia chi gaktapomangba, mi ku·chi gaktapoba aro bijak song·ani chi gaktapomangba ia walki sijawa. Nibo anga da·o chi jipjipe na·songna mesokatna am·enga. Ia. Ia balwa sikpogipako watatna nanga. Ia. Full speed, full speed, full speed. Indake chingbaia. Nibo, chinade ia wal sijawa. Ia chingrorobaia. Uni gimin ia maming bijak suldapoba, chi gakdapoba maming kenna nangja. Aro walki sichipjawa, an·ching gas cylinder-ko jakkala ong·ode sichipaia. Deba ide anggal aro gantongde sija. Aro nibo. Ia. Batiha kusi ong·e charorobaia. Niaibo ka·sara ripengrang. Bilongen namancha. Adita dake walko dake chi satape donani ja·mano uchi walkirang an·tang an·tangan walki dongengkua ong·ode, na·a nang·ni ripengrang ba nang·ni maharirang re·baa ong·ode, cha mamingko rikgitikna nangenga ong·omangba, mirang song·gitikna nangomangba, ia hawako on ka·atbo, unode automatically wa·alrang an·tang an·tangan chadupalaia. Ia bilongen nama, ia niaibo dakpile wa·al chabaijok. Ia gantongkoba galbo, ia walki rarachian songna man·aignok. Ia gantong nangjajok. Charang riknade gantong nangja, ia walkichian man·aijok. Niaibo. Iade gimikan sia gita dakaha. Da·o walkikode on·ti on·ti nikna man·kuenga. Da·o iako switch-ko on·ataina, third-ona, full-ona. Da·o nina walki dakpama dakpaja. O, dakpaenga. Iano chi rudape wa·alkode kimite donaha. Uni a·sel on·tisa ching·aode ka·sinbaenga. Indiba nibo ta·rakbaia, da·side walkian dongsrangjachim. O, phone-an dingdatangpilengaha. Unigimin ripengrang, da·ode an·ching ia mama songni iani bidingo chem chem talatanirangko nikangaha. Bia an·tangan ia bostuko jagittam jabri jakkalemna experience ong·gipa ong·a. Iani nama namgijanirangko aro skango induction, heater aro gas stove-rangko jakkalemingna da·o iako jakkale mai dake nika uarangko bia an·chingna aganangaha. Una agreba iano banner-o dingtang dingtang ia product-ni gimin, ia bostuni gimin talatanirang donga. Unigimin na·simang ia product-ko namnika ong·ode, na·simang saobarang ra·na sika ong·ode, na·simang ia video-ni screen-o da·sioni number nakate dongenga. Ia number-ona contact ka·na man·gen. Aro saobarang iako badita dam inemna sing·naba donga. Damde ian dingtang dingtang biaprangchina, dingtang dingtang area-rangchina home delivery ka·ani gimin damde chel·a ro·ani kri onti minti dingtangaia. Uni gimin iano exact damkode iano aganatna man·jawa. Uni gimin na·simang ia screen-o nikenggipa phone number-ona direct phone ka·aibo. A·chik ku·sikchin na·simang namen golpoona aro tale roke ma·sie ra·na gitaba man·gen. Uni gimin na·simang damkoba unon phone ka·emna sing·atna man·genchimode, unon gimikkon na·simang ma·sie ra·na gitaba man·gen. Ian namen environment friendly ong·a. An·chingni korosrangko, tangka paisarangkoba namen komiatgen, namen save ka·gen. Uni gimin na·simang da·oan ia screen-o nikenggipa phone number-ona contact ka·bo aro da·o mingsa offer ong·enga. Ian da·o iako bregenchimode pressure cooker-koba na·simang ia stove baksa man·chapgen. Ia angni sambaon pressure cooker-ba dongenga. Na·simang ia pressure cooker-koba ia stove baksa man·gen. Uni gimin joljol da·on screen-o nikenggipa phone number-ona contact ka·emna iani gimin ma·sie ra·na aro iani dam baita aro mai dake iarangko na·simangni songona nokona deliver ka·genchim uarang gimikko na·simang tale ra·na gita man·gen. Da·ode na·simangna ia personal use-ni gimin chong·motan an·tangtang bree jakkalani giminsan aganataha ia screen-o nikenggipa phone number-o. Una agreba saobarang iako business line ba an·tangtang dealership ra·na sikenchimoba, na·simang ia contact number-onan contact ka·na gita man·gen. Na·simangni songona nokonan ia bosturangko sokatemingna, na·a wholesale rate-o na·a breemingna, na·a palskana gitaba man·gen, aro na·a ianoniko adita commission-rangkoba man·gen. Uni gimin iano minggni option donga, mingsade uan personal use, aro minggipinara ian dealership. Na·a contact ka·emingna, dealership dakemingna, uarangko palskaemna, na·a adita profit-rangkoba na·a ianoniko man·gen. Uni gimin da·sio agangimin gita, jean ia stove-ko bregen, uming baksa ia pressure cooker-ko free man·gen. Na·simangna iako ua stove baksan indin on·chapgen, iani tangka paisa nangjawa. Ian personal jakkalgipanasan ong·aijawa. Jemangan dealership dakna am·engachim, uamangba ia pressure cooker-rangko ge·prak stove baksa, ge·prak pressure cooker-ko man·gen. Jedakode ua dealer-rang an·tangtangoniko bregipana ia pressure cooker-rangko on·skana man·gen. Uni gimin ian retail-naba aro wholesale rate-naba ia pressure cooker-kode na·simangna ia stove baksan indin on·chapgen. Unigimin somaiko agre bon·atjana, screen-o nikenggipa phone number-o da·on joljol contact ka·bo, aro maidake badita brena nanga, uarangko na·simang chu·gimik tale ra·na gita man·gen, aro dealership dakna sikgiparangba ia apsan number-o na·simang phone ka·emna, singsandianiko dakemna, dealership-ba ra·na man·gen.